para sa kalag ninda Andres E. Rolando, dulot ni Imelda Salcedo. Amador Dalmacio E. Laura, dulot ni Ching Ovida and family. Adela E. Richard, dulot ni Eloy Bihar. Ngunyan po, iyo ang ikaapat na Domingo kan Adviento. Ngunyan na ikaapat na Domingo kan Adviento, sa ultimong Domingo, ini bago kita magselebrar kan Pasko. An sa tong mga babasahon, inaandam kita sa dakulang fiestang maabot. Sa Ebanghelyo, inaandam kita sa pagiging saksi sa pagdatong kan Mesiyas na iyo si Kristo. Ang Mesiyas na haloy ng pinaghahalat kan katawohan. Siya madarakan ilaw asin kaligtasan sa gabos. Paladan kita gabos na nag-uugma asin nagaandam sa saiyang pagdatong. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga pangengenotan kan sa tuyang kura paroko si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamot, ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, alagad padagos kitang mag-aandam, inaandam niya to ang satuyang sadiri, tanganing lubos, asin mapano ang satuyang puso, kan kaugmahan, dara kan pagkanitaw ning kagurangnan. Yan mangyari kung bukas ang satuyang buot, enot sa kapakumbabaan sa pag-ako kan satuyang kaluyahan, asin pagkamakasaalan. Kaya ngunyan, tanganing magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, ako untaan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, pakipanuaan sa imong grasya, an sa mong maisip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawon ni Kristo sa imong aki, madara sa kamurawayan ning pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mika na anhadeng madatong dai mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarong sadit na banwa, an Bethlehem. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Uya ang sabi nin kagurangnan, ika Belen Efrata, pinakasadit sa mga barangay sa Huda, hali sa imo, mamumundag para sa ko ang magahade sa Israel. An sa iyang ginikanan, hali sa kaidto pa sa haloyon ng panahon. Kaya papabayaan sindanin kagurangnan, sagkod sa aldaw na an mga ngaki mag-aki. Dangan ang mga natada sa iyang mga tugang, mabalik sa mga aki ni Israel. Siya matindog, asin maataman kan sa iyang banwaan,
daraan kapangyarihan nin kagurangnan, asin ang dakulang ngaran nin sa iyang Diyos. Sinda matitiwasay, hulitaan sa iyang kapangyarihan, makakaabot sa mga purukan daga. Siya man sana, iyo ang magiging katuninungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami. Hale sa imong trono nin mga kerubin, magliwanag ka. Gamitaan sa imong kapangyarihan, asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan na makakamhan, giraray lilingya kami hale sa langit. At amana ining sa imong itinanom, ampunaan itinanom kanto mong kamot. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ibugtak mo an sa imong kamot sa imong pinili. Dain na kami liwat matalikod sa imo. Tawan sa mo an biyaya na makaapod sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. An ikaduwang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam, asin makinuyog-kuyog, siring ki Jesus. Tanganing an biyaya kan Diyos, mapa sa to. Mahalagaan kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Hinanyugon po niya to an babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ini ang sinabi ni Kristo, paglaog niya sa kinaban. Atang asindulot dai mo minawot, kundi sarong hawak inandam mo para sako. Dai mo ikinakaugma ang mga holokosto, asin mga dulot para sa kasaalan. Dangan sinabi ko, siring sa nasurat sa libro, dapit sako. Diyos uya, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Enot sinabi, atang asin dulot, holokosto, asin mga dulot, para sa kasalan, dai mo minawot, asin dai mo ikinaugma. An mga ini idinudulot susog sa pagbuot kan tugon. Dangan sinabi, ako napadigdi sa pag-utob kan sa imong kabutan. Sa ibang tataramon, hinali niya an enot na tipan. Huli kaining kabutan, kita napabanal kan an hawak ni Jesucristo idinulot para sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosok ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw, si Maria naghidali pabulod sa sarungbanwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias as sinagtaong galang ki Isabel. Pakadangog ni Isabel kan taong galang ni Maria, anaki sa iyang tulak naglukso. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon, kan ina ninsa kong kagurangnan. Pakadangog ko, kan sa imong taong galang, an aki sa sakuyang tulak naglukso sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, huli ta mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. An marhay na barata kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan na aldaw po, at least may po kong schedule kasubagong aga, nauugma ako sa kadakol na mga masses this morning sa mga social media na available sa social media. As in, but kung sublion itong istorya kan sarong padi. Minsan igwaning duwang lalaki na naglayag sa kadagatan asin nagkaigwan ni makusog na bagyo. Siguro bako man si bagyong Super Typhoon Odette. Kailang sa indang paglalakbay biglang nagkaigwa ning makusog na paros hasta sinda mapadpad sa sarong isla. Asin dahil sa kusog kan bagyo, dahil sinda familiar sa lugar na kung saan sinda napadpad. Dahil sindang kasiguruhan kung may ma-rescue sa inda. Kaya naglaog sa agreement ining dua. Sabi kan saro, maray pangaya ining island na ini, mga unta sa dua. Ining sa walang parte sa imo, ining sa tuong parte sa sakuya. So diyan lang kita mag-ikot-ikot, bahala na kung anong gibuhon mo sa party mo, asin ako naman bahala sa party ko digdi sa ibong na lado kan isla. Asin sunod na aga, pareho sinda nagpapangaji sa kagurangnan. Siyempre, si inot na lalaki, si Sabalyo, tulos na namati niya na pinagsimbagan sa iyang pamibi dahil kadakol na sira ang nakaabot duman sa island na nagsuporta sa iyang pagkakan. Pero duman sa Balyo kan island, mayo lamang ning sira na nasa lao na nag-abot duman sa ibong na island. So nangaji naman ang duwa, asin siring sa nangyari, si sarong lalaki, kung siguro nangadji na magkaigwa sining kaibahan, ta mamundo, sulo-sulo siya duman sa parting ito, asin surprise siya na may napadpad man na sarong babae. Sabi niya, salamat, may kapartner na ako, digdi sa island, may kaiba-iba na ako. Pero duman sa Balyo, mayo lamang ning ano man na hiro duman.
mayong pagbabago duman sa balyong lado kang isla. Asin, sunod na adlaw, nangadji naman sinda, itong sa balyo, day aram kung ano ang pinapangadji, pero basta mayong resulta ang pagpapangadji kang duwa. Asin, sa ikatulong aldaw, igwang nag-abot na rescue duman sa sarong, so parehong nagpapangadji sa iyang mga intensyon. So itong naka-receive ning sira, nakakuaning ka partner, asing ngunyan ikatulo, third blessing, igwang nag-rescue sa iya duman. Ay talaga ngayang ang Diyos talaga masuripot. Gabos na prayers ko sinimbag, itinao. Pero nagangalas siya, ano data sa balyo, mayo lamang ning mayo lamang pagbabago, mayong garo, mayo lang, mayong response sa iyang mga prayers. So nasusurpresa ini, alagad ining saro sa balyo tuninong. As in, kan magsakat na duman sa barko na nag-rescue, sabi niya duman sa kapitan, talaga ngaya ang Diyos marahayon. Itinao ngaya sa kugabos an pamibi. Alagad sabi kan, kapitan, day ka ngaya makasiguro ka iyan na ikasana ang nag-ako kang biyaya. Kaya day niya aram kung ano ang pinapangadji kaso sarong tao duman sa balyo, tas si balyo sana ang si sarong lalaki sana ang nakakaako kang grasya. Alagad kinhinapot ining lalaki, ano ang ipinapamibi mo? Day sa imo day lamang ning response sa imong mga prayers. Asin ang sabi ka ining lalaki na tuninong sana sa pagpamibi, saro sa naman ang hinahagad ko sa sakuyang pamibi. Asin ano iyan? Nagabos na hagadon mo na sana itaon ni Lord. Oh? Mayo siyang hinagad para sa iyang sadiri, kundi para sa iyang kaiba na sana itaon ni Lord anuman na hagadon mo. Namumuta ng mga tugang, kadaklan na beses, kita nagpapangadji para sa satuya sa ng mga pangangaipo. Oh, siguro kita nagpapangadji, nagpapahayagan sa tuyang mga wishes, ngunya na Christmas, ngunya na Kapaskuhan. Siguro perming kitang nagmimina, permisa ng prayer, mine. Narurumduman ta daw na igwang mga tao sa balyong lado kan sa tong nasyon, nangunya nagtitios, mayong harong, mayong kinakakan. No? Narurumduman ta daw sinda na inian mga panahon aldaw nakaipuhan ninda an kusog an satuyang prayers, an satuyang suporta, at least an satong pagrumdom sa sainda ngunya ng mga panahon. Asin aranta nakadakol pa ng mga tao na nag-aaginin kadipisilan sa mga momentong ini kan sa tong pagkabuhay. Kaya we should feel blessed always. Dahil kita inagihanin bagyo, of course, in the past, aram taang namamatean kan sarong inagihanin bagyo. And yet, we need to be thankful, whatever situation we may be in. We need to be grateful and thankful to the Lord all the time. Ini ang mensahe na ipinapaabot sa tuya kan Ebanghelyo. Si Maria, sa kaugmahan niya, huli kan biyaya na itinao sa iya ning kagurangnan, na siya maging ina nin Diyos. Dai niya sinadiri ang regalong iyan, ang pribilehiyong iyan. Tulos niya man narumduman ang sayang pinsan na si Isabel, na aram niya na sa kagurangan, medyo magiging dipisil ang sa iyang pangangaki. Oh? Kaya kaipuhan ang pag-asikaso.
kaipuhan ang tabang. Kaya maski nga ni siya bados-bados, naghidali siya susog sa Ebanghelyo, pasiring sa lugar ni Isabel na 100 kilometers, as in ini sa paagi kan paglalakbay sa mga panahon na iyan. Although, dahil taman ignore o ma-discount ang posibilidad na hinatod siya ni San Jose, taday pwedeng pabayaan ni San Jose ang sayang agom na magduman na sulo. Oh? Pero si San Jose, siyempre dahil man nag-star na aro kay Maria na tulong bulan. Oh? Basta siguro hinatod, as in si San Jose nagpuli, ninhulita igwaman siya nin trabaho, na kaipuhan niyang gibuhon asin tapuson bilang sarong responsableng ama. Pero digdi naglalataw ang pagmakulog ni Maria sa sayang pinsan na si Isabel. Alagad, ang sa iyang pagduman, bako ninhuli sa social obligation o palibhasa pinsan niya ining si Isabel. Inigabos, darakan sa iyang kaugmahan na siya pinano kan karahayan ning kagurangnan. If we are blessed, we cannot but be joyful and be always grateful. Nag-uumapaw, napasasalamat asing kaugmahan an yaon ki Maria na nagdara sa iya tangani na maglingkod sa iyang pinsan na si Isabel. Kaya an pagsasadul sa tuya or aldaw, let's always recognize our giftedness, our blessedness, and then we elicit this spirit of gratefulness. Aram mo po, pag nahihiling ta, na sobra kita biniyayaan ng kagurangnan, napakadili na maging matinao, maging generous. Because aram ta na nagsusupay, dahil nagkukulang ang kagurangnan sa pagtao sa tuya nin mga biyaya. Asin, ining pagpapasalamat na ini, dapat dailang magtapos sa tuyang sadiri. It should be translated into service. Service, yan ang indication na kita talaga, kaya may term kitang payback time. Payback time. We cannot just accumulate all those blessings for ourselves. Time will come, mawawara yan. Pero if we share it, it will be a blessing that is multiplied. Who knows, ang satuyang natabangan, later on, iyong man ang mabalik sa satuya kan mga tinabang ta without expecting that they will give it back to us. Pero our experiences would tell us na mayong bagay na satuyang ihiniras na nasasayang. Soon, it will come back to us and it will return to us in manifold ways. Kaya ini ang espiritu sa paghahanda niya to kan Kapaskuhan na ipinapasabot sa tuya kan Ebanghelyo sa paagi kan karahayan na ipinahiling kan sa tuyang mahal na ina sa iyang pinsan na si Elizabeth. Lugod na mumutan ng mga tugang ang mga law na ini. Asin sa bilog niya itong pagkabuhay, magikitang mapagpasalamat sa kagurangnan. Asin, lugod ang kaugmahan na iyan, maikonverter niya to sa paglilingkod sa satuyang kapwa. Amen. Ipahayagtaan sa tong pagtubod. Naglalangkang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya.
kagurangan ka. Bilang huli ka, Espiritu Santo, ang daki Birhen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, inubo. Uminilig sa mga gadan, kay katulong aldaw, sa buhay ni Gonzales sa mga gadan, suminakaat sa kalangitan. Natutukaw sa tuon kan Diyos amang makakamhan, aleluman mabalik sa pag-upo sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpaginabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ninlaman, sa buhay na daing kasapuran. Ang pagkamot kan Diyos Ama sa to pinahayag sa pagdatong ni Kristo sa tuyang paraligtas. Pano ning paglaom, idulot niya to sa iya, an sa tuyang mga kahagadan. An sa tong simbag sa lambang pag-arang kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, magin mga tanda kan maheherakon na presensya kan Diyos sa kinaaban. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapasatuya ang kusog nin buot asin pagtubod ni San Jose sa tulos-tulos asin daing pagduwa-duwang pagsunod kan pangapudan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Maria a San Jose, ang mga mag-aragom asin ang mga nag-aandam na mag-inaguman, pusog na magpatugmad kan sa indang pag-inibanan sa tataramon kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, makamati kan pagmakulog ni Kristo, huli kan mga nag-ataman sa inda. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an sa tuyang mga kadugo asin katuod na nagtalikod na sa buhay mag-agom ay mag-ugma sa presensya kan Diyos sagkud paman. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaantabayan mo kami sa paglakbay digdi sa kinaban. Siring ki Maria asin Jose, maimbod kaming naghalat sa pagdatong kan sa imong aki. Himatea ang mga pamibi kan sa imong naglalaom na banwaan. Huli man sa naki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka matugang, tanganian sa ko asin sa indong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalun lugod kay ning Espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupuunan ni Santa Maria, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Aan kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadana asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa daing masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sayang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa sayang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Sana sa kaitaasan, aladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Sana sa kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasalib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man ing kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, dahil niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod,
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapanin buhay, asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen ay nakan Diyos, ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Jesu Kristo. Uli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangan. Warasan sa mga panahon niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherat. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hara pagilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninongan. Na nagpapara kan mga kasalan kan ginaba. Maherati kami, kasalan kan ginaba. Maherati kami, uyan kordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag mao umayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Tindog po. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, namimibig kami, mantang nabasog kami kan panuga, kandaing sagkod na pagtubos, na kun gurano nagaharani an aldaw, ka nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok, na nagtatalubo kami sa maniligong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya nabubuhay as sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa
nagkapirang anunsyo, although binanggit na po ini sa kapinuunan kan misa, kasuod ma po kaya si Arsobispo nagpadara ning duwang circular, ang enot maninungod sa second collection para sa mga biktima kan bagyong Odette. Kaya ang mga kolektoras po malibot po for second collection para sa mga nasalanta kan bagyo. Kaya kaibakan sa itong namumutan na Arsobispo, kita nakigisumaro sa mga nasalanta kan bagyong Odette. Kan Disyembre 14, naglaog po ang bagyong Odette sa satong nasyon, asin naglandfall kan Biyernes sa Central Negros na nagdara ni dakulang distroso sa mga probinsyang ini, Negros Oriental asin Occidental. Susog sa Caritas Philippines, 10 diocese ang tinamaan kan Typhoon Odette, arog baga kan Tagbilaran sa Bohol, Cebu, Maasin Leyte, Surigao del Norte, asin iba pang probinsya na dai pakabali sa report. Bilang pakisumaro sa inda, asin sa espiritu kan kapaskuhan, tabangan po niya to ang satong matugang na nagsasapo nin kadipisilan, darakan epekto kan nakaaging kalamidad. Siguro mas madali po kitang makarelate na kita inaagihanin bagyo, kita nag-aako man kan mga suporta kung kita nasa panahon nin pangangaipo. Kaya maninigo sa naman na tabangan tasinda sa indang mga pangangaipo. And then, ang ikaduwa niyang circular, ipuan pangapuda na magpabakuna. So, sinusuportahan niya po sinusuportahan po kan sa tong simbahan, ining pangapudan kang Department of Health na magpabakuna na kitagabos bago matapos ang taon. Kaya sa mga daipabakunado, may paabot pa ang 12 milyon na Janssen vaccine sa Bicol. Sarong tudok sana nin Janssen vaccine ang kaipuhan para maging fully vaccinated kita. So dahil tapo pagpalampason ining oportunidad na makapagbakuna habang igwa pa kita ni magkakanigong supply para sa dagdag na impormasyon makihumapot sa satong lokal na gobyerno. So nabanggit naman kasubago na kan 17 kang Disyembre, iyo po ang kumpleanyo kan satong Arsobispo, may regular pong pinapaabot kita ning tabang ang apod po St. Peter's Pence bilang suporta niya to sa mga charity projects kan satong Santo Papa. So diyan po dadalagan anuman na buluntad nindong maitatao sa mga causes kan satong simbahan. So ngunyan as promised last Sunday, babasahon ko po ining communique ko po para sa bilog na komunidad kan sa tuyang parokya. So to the Holy Cross Parish Community, as a result of the election held last Sunday, December 12, 2021, and after series of consultations with persons concerned, I, by virtue of the power vested in me by Canon 519 and by our parish bylaws, constitution and bylaws, and by the mandate of His Grace, Most Reverend Rolando J. Tirona, OCD, DD, I am now confirming and presenting to you the new set of Parish Pastoral Council officers. So kung maapod po kamo, tabi mag-inutan, as in just to be presented, ay bako pa po ining oath-taking. So they are called where they are, kaya may sinang uniform, but most of them halik po sa mga organizations man sana. So President, Sis Nancy Samar Penetrante. Madigdi na po sa inutan. Vice President, Brother Elmer Reestrado. Secretary, Sis Eleanor Regalado. Treasurer, very overwhelming ang support kan mga nagburoto, Sis Arlene Fordan.
Sa worship, Chairperson, Brother Gerald Pariña. And then Vice Chairperson, Sis Arlene Cortero. Actually, pwede silang magribay-ribay kung sisay ang gustong head. Kaya nakiulay si Ma'am Arlene na gusto lang siyang mag-support sa worship committee. So, that's a good tandem. Umagayon na agreement nilang dua. Sa education, Chairperson, Sis Maria Teresa Septimo. Vice Chairperson, di ko sigurado kung yaon si Brother Dino Manuel Prestado. Social Services, Chairperson, Sis Azucena de la Torre. Malakas kita sa DSWD. Vice Chairperson, Brother Roger Daza. Temporalities, Chairperson, pareho man po si Brad Alvin Bermejo. Pasensya po kamo, padi ko po inita, si Aki kanikan ma-assign ako digdi. Tinubong ko. Kaya anyway, he is a very serviceable person, kaya dawa ba ko siyang padi, talagang he deserved the office na pinagkakatiwala po sa iya. Vice Chairperson, Brad Bong Del Parto. Youth Chairperson sa Youth, Sis Glolin Coralde. Yan si, yaon digdi. Salamat sa sa response. Vice Chairperson, Brad Chefren John Militante. May nagdoktoral ini po, kaya and then Vocation Chairperson, Brad Dion Saturn Masindo. And then Vice Chairperson, Sis Fevitalin Agnas. Family in Leyte, Brad Salvador Ani. Vice Chairperson, Sis Lenny Figuracion. Social Media, Chairperson Ben Darnell Campo. And his Vice Chairperson, assisting Chairperson Brad Ivan Dave Eclarinal. Kung bibilangon ta po, ang lalaki po dyan sa grupong, sa timpong ini 12. 12 po ang lalaki. Di ko aram kung sisayan mapasaluib sa ko digding 12. 12 apostles. Asin ang babae, siyam. Pero nakakasiguro kita daw siyam sinda, pwedeng lampasan sa serbisyo ining mga lalaki. Mga mahihigos po ining mga babae na sa tuyang napili. Kaya naugma po ako sa sainda sa pagsimbag sa sakuyang pangapudan. Hopefully, we will be, with the grace of God, maging successful kita sa mga projects na sa tuyang i-initiate sa parokya with their very important assistance. As in, ang samuyang danay na paghagad kan pamibi nindo na magi kaming generous sa samong serbisyo digdi sa satuyang simbahan, rugna sa tong parokya. Palakpakan po niya to, sinda. So, these designations shall be effective immediately and for a period of 2 years, subject to renewal and subsequent confirmations through election and reappointments. The schedule of oath-taking shall take place on the second Sunday of January 2022. Issued this 19th day of December 2021 at the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur.
Signed, yours truly, Father Aurelio. Palakpakan po niya ito ang gabos. New set of officers. Congratulations po. Matuko na po kamo. So we shall now have the final blessing. Please all stand. The Lord, ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin, bendisyon ng kamukan Diyos na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.